Ngibezwile bethi komadlokovu ngosigugu. Bonke abantu lapha esigabeni bathi Madlokovu, Madlokovu, Madlokovu. Emadlokovu ephika le ndaba. Bambonile izolo ebusuku ucupha ihlabathi zabantu. Emathuneni. Bambonile wemadlokovu ma. Bambonile izolo ebusuku ucupha ihlabathi zabantu. Emathuneni. Bakhalisa maye. Bakhalisa maye maye. Emadlokovu ma. Igazi lomuntu liyaba. Ayiwemadlokovu ma. Usukumbulala umuntu. Ayiwemadlokovu ma. Igazi lomuntu liyaba. Ayiwemadlokovu ma. Usukumbulala umuntu. Sekuze kulukhunuku. Uvakashela umakhelwane wakho ngoba ucabanga ukuthi uzohlangana naye uMadlokovu aqede ngawo. Yebo kithi, khumbula ukuthi mhla ka-7 May eBower Theatre. Uma sisuka lapho siyethi 21 May ngaphi? $5. Wosuzobona khona. Yeso. This is Ngabe kulizweni kathi. Ngabe kulenzebani. Sabeni, sabeni, hlala silengela sabeni. Sabeni, blood theater. 7 May. Sekhona.